Cześć pozytywni kucharze! Zapraszam dzisiaj na wyjątkowy mazurek. Mazurek królewski to jest takie ciasto, które od czasu do czasu pojawia się na święta u mnie w domu, ale nie przygotowuję go co roku, dlatego że jest dosyć pracochłonny. Jednak zapewniam Was, warto, efekt przerasta oczekiwania. Jest to ciasto kilkuwarstwowe. Mazurek na spodzie kruchym z mąki krupczatki, do tego dochodzi warstwa jabłkowa, na to warstwa makowa, na to jeszcze warstwa orzechowa i polewa czekoladowa. Wypróbujcie, dajcie znać, czy się udał, czy podjęliście wyzwanie przygotowania takiego ciasta i zapraszam Was też oczywiście na pozytywnakuchnia.pl po więcej przepisów i na potrawy, i na słodycze wielkanocne. Przygotowanie zaczynam od zmiksowania wszystkich składników na spód ciasta. Potem ciasto wykładam na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Wstawiam na 20 minut do piekarnika nagrzanego do 180 stopni Celsjusza, a po upieczeniu trzeba wystudzić placek. Czas przygotować masę jabłkową. Jabłka trzeba utrzeć na tarce o grubych oczkach albo zmielić w specjalnej maszynce. Dodać cukier i na średnim ogniu przesmażyć na patelni. Kiedy cukier się rozpuści, można dodać galaretkę rozpuszczoną w 100 ml gorącej wody i całość odstawić do ostygnięcia. Wystudzone, ale jeszcze nie stężałe jabłka można teraz przełożyć na wystudzony placek. Całość powinna przez około godzinę postać w chłodnym miejscu, żeby stężeć. Mak zostawiłam zalany wrzątkiem na całą noc, teraz go odcisnęłam i zmieliłam w maszynce o drobnych oczkach. Dodaję pozostałe składniki masy makowej oprócz bakali i wszystko razem przez 10 minut na średnim ogniu będę podgrzewała dosyć mocno, mieszając, żeby wszystkie składniki się połączyły. Na koniec trzeba dodać bakalię, mogą to być na przykład migdały, kokos, rodzynki i wszystko razem trzeba dobrze zamieszać i szybko przełożyć na masę, na zastygniętą masę jabłkową, bo ta masa makowa, ona bardzo szybko zastyga. Teraz pozostanie jeszcze przygotowanie masy orzechowej, którą będzie można wylać na wierzch masy makowej. Zmielone orzechy, mleko i cukier trzeba ugotować na średnim ogniu przez 5 minut, a potem dodać masło, dolać łyżkę spirytusu i całość podgrzać, aż masło się rozpuści. Tak przygotowaną masę orzechową można wylać na zastygniętą już masę makową na mazurku. Ciasto trzeba teraz schłodzić w lodówce przez około pół godziny, żeby masa orzechowa zastygła, a na koniec udekorować polewą z roztopionej czekolady wymieszanej z roztopionym masłem. Oczywiście czekoladę trzeba roztopić w kąpieli wodnej. Życzę Wam powodzenia. Dajcie znać, czy mazurek królewski Wam się udał i jak smakował.